Pritchard ar y bêl. Derwyddon yn cadw'r bêl yn amyneddgar. Midimu. Allan i'r asgell chwith i'r capten Neil Ashton. Ashton yn torri fewn, wedi droed dde. I fewn i'r cwrs Cosby. Rwan! Arbediad arbennig yn David Jones yn ôl y Drenewydd. Rwan, prif sgoriwr y Derwyddon eleni efo 2 gôl. Yn methu ychwanegu efo'r cynnig yna. Neil Ashton ymlaen. Rwan at Pritchard. Pritchard i fewn i'r cwrs Cosby. Ond awyddiad efo gan Sears. Na, mae ddod dyfarnwr. Buckley wedi gorymestyn a mae'n gerdyn melyn i Buckley. Sears yn ffodus i beidio ildio cic o'r smotyn yn fanna. Midimu'n colli allan i'r capten Williams. Williams yn brasgamu ymlaen. As Bamford yn y cwrs Cosby. Bamford yn ei gosod i nôl i Rushton. Rushton, Reid! Reid yn taro'r postyn. Cynnig arbennig gan Reid. Ofnadwy o'n lwcus o fanna. Rushton yn ei chroesi hi, Reid efo'i gefn at y gôl. Dim ond y postyn yn ei rwystro fo. Derwyddon yn ymosod. Bêl i fewn i'r cwrs Cosby. At Gareth yn ei chodi i fewn i'r cwrs 6. Midimu! Bêl allan am gornel. Na chdi ddim ydda'r dyfarnwr. Chweriwch ymlaen. Midimu. Ni sgwario hi. Buckley. Bêl yn cael ei gwiro. Rwan! Am gynnig! Dros i ysgwydd. Ac arbediad campus gan Dave Jones yn gôl y Drenewydd. Buckley ar y bêl. Tackle galed gyda captain Williams. Dyfarnwr yn deud bod hi'n iawn. Williams yn brasgamu ymlaen. Oes gyda opsiwn na? Oes, allan i Jamie Reid ar yr ochr dde. Reid yn ergydio. Williams! Tackle gwych gan Pete yn fanna. Chris Hughes. Mae'r hyfforddwr yn gwybod bod yna gyfle eiraidd i'r Drenewydd gipio 3 phwynt. Yn ei cweir nhw, hanner cynta, am 20 minutes, a nhw newid pethau, dweud gwir. Ond, ti'n modd, rhaid ni sgorio goliau. Ti'n modd, ni bod yn wych dros y gêm diwetha. Ond, ti'n modd, heddiw, da ni wedi colli, da ni dal 3 phwynt o flaen nhw, ac beth oedd ni well na nhw heddiw. Ti'n modd, so gen i cymryd hyder o hwnna, ond ni'n tîm gwell na Drenewydd, so ddim yn bad sti. When you come to a place like this, because they've done really well the last few weeks and they're on the crest of a wave, so you have to manage that. We didn't lose the game and that's important, so it's a good point. Our second away point really, it's been hard earned, going to start a few weeks ago on the back of a disappointing trip to Barry about a month ago. So we're learning, we're a new group, we're forming all the time, so we're learning and I was pleased. It was a dogged display. We defended our box and we could have on another day with the chances we created probably nicked 3 points, but we're pleased with the point.